Si bien es cierto, el sonido no se transmite a través del vacío del espacio. El sonido no es más que una onda de choque que se transmite por un material hasta nuestro oído. Si no hay material entre nuestro oído y el origen de la vibración, no se puede oír nada. Pero las ondas electromagnéticas viajan por el espacio en línea recta, y pueden convertirse en ondas sonoras con la ayuda de un receptor de radio de muy baja frecuencia. Las señales recogidas por la NASA, con la ayuda de las ondas espaciales Voyager 1 y 2, no son ondas acústicas, como las que viajan a través del aire de nuestro planeta. Pero nos han permitido escuchar por primera vez a los planetas de nuestro sistema solar.